A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo aengx oix gorngv taux Tin Deic Douh nyei da'nyeic zaang borqv jienv mingh orqc. Gorngv taux gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei buonc. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv. Ih zanc mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac, mbuo mienh gorngv, ga'naaiv hngongx ndorpc ndau-baengh, fai ga'naaiv hngongx ndorpc jauv-baengh. Zinh ndaangc mbuo mienh se mv maaih haaix dauh duqv yiem ndau-baengh, fai nzengc-nzengc camv maiv nangc maaih mienh yiem ndau-baengh. Mbuo nyei biauv, mbuo nyei ndeic se yiem wuov jiex mbong juiz nyei dorngx, maiv yuonh. Mbuo jiex mingh jiex daaih yangh jauv fai bien ga'naaiv fai nyiex ga'naaiv nyei ziangh hoc, se gorngv mbuo nyei jauv maiv yuonh, mbuo ndiqv zuqc ndorpc fai nor, naaiv se benx haaix dauh yaac haih ndorpc nyei. Mv baac se gorngv ndau-baengh nyei dorngx naaic maiv horpc zuqc ndorpc aqv. Hnangv naaic se gorngv haaix dauh ndorpc wuov ndau-baengh nor, gorngv naaic hngongx fai maiv haih yangh jauv. Da'faanh mbuo yiem ndau-baengh yuonh nyei dorngx ndorpc naaic, mienh gorngv naaic ga'naaiv hngongx ndorpc ndau-baengh aqv orqc. Naaiv se mbuo mienh gorngv nyei waac. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc liuz, mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Nzengc maengc hnyouv zoux Ziouv nyei bou, yie yiem naaiv zuov jienv Ziouv nyei mbuox. Haaix mbungv janx jauv yie oix zuqc mingh, mingh taux haaix ndau tov Ziouv yuonx jauv. Sueih oix Ziouv benx bun yie nyei buoz, cong-mengh maaih qaqv hanc maaih zingh nyei. Haaix nzangc gorngv yie, yie yaac a'hneiv. Zuqc guoqv ndau fai jiex ndaaih cuotv buoz. Nzengc yiem nyei ziangh hoc caux jiex, bungx orv nyei benx jaa-dingh jaa-dorngx. Hnangv diuh ziouc nor zouv jauv bieqc cuotv, zunh kuv fienx gormx mingh taux ih fuqv. Kuv fienx diuh mengh ih diuh jauv-louh, jangx fai hei fai haaix diuh gauh longx. Longx-longx corngx daaih maiv dungx tin-dorngh. Nzauh haic daaih nor goiv yienh maaic nzuonx. Tin-dorngh muoc-bung ndaamv-ziepc nzangc jauv, deix nyuoz mbuo maengx benx dauh koiv-zingh. Zuqc dieh janx mun bungx sing bungx qiex, ngaatc jienv nyei dieh zuov jienv siang zuiz. Hoqc kuinx taux mbuo ziepc nyeic fingx-iu, maiv dungx aiv lauh zuqc lorh ziangh maengc. Mbuo maaih dorh jienv jiemv nyaanh nzuonx seix, setv mueiz mbuo hnoi biauv maaih nduqc daaih. Tin-dorngh muoc-bung ndaamv-ziepc nzangc jauv, deix nyuoz mbuo maengx benx dauh koiv-zingh. Zuqc dieh janx mun bungx sing bungx qiex, ngaatc jienv nyei dieh zuov jienv siang zuiz. Hoqc kuinx taux mbuo ziepc nyeic fingx-iu, maiv dungx aiv lauh zuqc lorh ziangh maengc. Mbuo maaih dorh jienv jiemv nyaanh nzuonx seix, setv mueiz mbuo hnoi biauv maaih nduqc daaih. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baaux nzung liuz mbuo gorngv taux gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei buonc se haaix nyungc ga'naaiv. Mbuo mienh haaix zanc gorngv ga'naaiv hngongx yaac maaih ga'naaiv hngongx nyei buonc, buoz-zaux nauv yaac maaih ninh mbuo nyei buonc, m'zing maengh yaac maaih ninh mbuo nyei buonc. Se gorngv taux gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei cai, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei auv, maaih ninh mbuo nyei nqox, se maaih ninh mbuo nyei buonc. Mbuo muoz-dorn doic fai muoz-sieqv doic, se gorngv maaih camv-muoz fai i muoz, nzengc-nzengc camv faix wuov dauh gauh oix zuqc ei fai nyunc bun hlo wuov dauh. Hlo wuov dauh maaih ziangh hoc yaac zuqc nyiemc suei, mv baac nzengc-nzengc eix hlo naaic zoux dorc fai zoux gorx wuov dauh eix gauh hlo. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh cuotv seix ndaangc, ninh cuotv seix daaih benx daauh dauh fu'jueiv, domh mienh yaac hnamv, domh mienh gauh cong, gauh ei ninh. Hnangv naaic zoux dorc fai zoux gorx nyei mienh, mv haih hnamv wuov dauh nor nzengc-nzengc, zoux haaix nyungc yaac baac kungx zoux bun yie ganh, douh yie ganh duqv longx, ninh mbuo mv jangx taux faix wuov dauh mbu'ziex. Mv baac se gorngv haih hnamv wuov dauh, zoux haaix nyungc yaac baac ninh maaih hnyouv jangx taux faix nyei. Se gorngv hlo nyei haih jangx taux faix nor, nzunc faix nyei haih la'kuqv hlo wuov dauh. Ninh nyungc-nyungc zuqc oix ei ninh nyei nzengc, ninh nyei eix hnangv haaix ziouc za'gengh oix zuqc hnangv wuov nor. Hmuangv doic, yietc biauv yietc biauv mienh yaac mv fih hnangv. Meih mbuo maiv gaengh maaih jaa nyei muoz-doic, meih mbuo oix zuqc hiuv yaac zuqc sienx dingc gorngv, se gorngv maiv gaengh maaih mienh puix mbuo nor, mbuo ziouc maiv gaengh zuqc huaang. Tin-Hungh ninh zeiz nyei se puix meih nyei buonc. Nzunc baav mbuo i hmuangv mienh haaix jangx kungx hnamv taux gorngv, feix duqv yie nyei nqox haih hnangv mienh nyei nor. Meih hnangv daaih naaiv hiuv duqv gorngv se gorngv hnangv mienh nyei nor za'gengh yaauc haic. Weic zuqc mbuo buatc nyei naaic benx beih zaangc. Mbuo buatc nyei naaic dongh wuov mbuo cuotv ga'nyiec nyei ziangh hoc buatc hnangv. Ninh mbuo yiem biauv nyei ziangh hoc mbuo zungv mv hiuv duqv ninh mbuo hnangv haaix nor. Mbuo mv duqv gaengh mingh korv-fiqv ninh mbuo. Za'gengh zien longx fai jaav longx mbuo yaac mv hiuv. Meih yaac mv hiuv duqv gorngv mienh nyei auv za'gengh zien naaic benx haaix nyungc mienh. Dorng zuangx nyei ziangh hoc ninh haih gorngv waac, ninh haih zoux sic, mv baac mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv za'gengh zien ninh se benx naaiv nyungc mienh nyei fai. Mbuo yaac mv hiuv zeiz nyei saah. Weic naaiv mbuo yaac duqv gaengh mingh hanc mienh, weic zuqc mbuo maiv gaengh hiuv duqv mienh benx. Meih oix nyei m'daaih hnangv meih ih zanc puix nyei mienh. Maaih mienh gorngv, se gorngv meih mv zeiz duqv m'dauh nqox nor, meih ih zanc yaac mv haih benx laanh mienh. Da'baav mienh yaac fih hnangv nyei, da'faanh meih mv zeiz duqv zuqc nyungc auv nor, ih zanc meih yaac mv zeiz laanh mienh. Meih duqv benx nyungc mienh, meih haih duqv zoux nyungc gong, meih haih duqv zorng-zuqv hnangv nor, duqv nyanc hnangv nor, duqv hnangv nor yiem naaiv laaix mbuo nyei nqox fai laaix mbuo nyei auv benx nyungc mienh, mbuo cingx daaih haih benx dauh mienh. Se gorngv mbuo nyei nqox fai mbuo nyei auv mv zeiz dongh dauh mienh, ih zanc mbuo yaac mv zeiz dongh laanh mienh, mbuo aengx benx ganh laanh mienh mi'aqv. Mbuo sienx nyei fai mv sienx? Da'baav mienh mv gaengh maaih jaa nyei ziangh hoc ganh nyungc, maaih jaa daaih aengx ganh nyungc. Mv baac se gorngv maaih jaa daaih, laanh mv ceix zuqc laanh, buatc maengc gunv zoux gunv suei, buatc hmuangv doic gunv zoux gunv ndortv jienv njiec, naaiv se mbuo oix zuqc mangc longx zaah longx gorngv weic haaix diuc zoux nyungc ga'naaiv hnangv nor. Se gorngv mbuo puix duqv horpc, mbuo puix daaih laanh ceix laanh nyei maengc nor, mbuo i hmuangv nyei maengc naaic zuqc gunv zoux baac gunv nzueic, gunv zoux baac gunv njang-laangc, gunv zoux gunv henv, gunv zoux baac haaix jangx gunv maaih lamh mangc dorngx, bun mienh yaac kaux duqv zuqc, bun mienh yaac a'hneiv taux mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo i hmuangv ceix daaih se weic tengx duqv zuqc mienh camv. Mbuo mv dungx kungx mangc liuz liuz hnyouv hanc, weic zuqc mbuo zoux yietc zungv nyei se mv haih hnangv nor. Hnangv yie haaix zanc gorngv mbuox mbuo, i hmuangv dorng jaa daaih hnangv mbuo zouv yietc caeng lai. Beiv hnangv mbuo zouv lai nyei ziangh hoc, meih zouv lauh wuonh lauh, nzunc baav haiz nzauv nzaaih, nzunc baav nqaai daaih mbuo jaa jaa wuom yaac haih zaamv, hmei yaac mv gaux. Mbuo zuqc aengx jaa jienv mingh. Maaih ziangh hoc nzauv mv gaux, mbuo zuqc jaa nzauv. Maaih ziangh hoc gaa mv gaux, mbuo zuqc jaa dien saav taangh fai weic zin. Fai nzunc baav mv maaih mueiz, mbuo zuqc maaih dien fanh ziu daaih zoux bun lai maaih mueiz. Mbuo i hmuangv nyei maengc se hnangv nor, oix zuqc zanc-zanc jaa jienv mueiz mingh. Nzunc baav haaix jangx mv maaih taaih mienh nyei hnyouv nor, zoux bun mbuo haih zaamv, mbuo zuqc jaa taaih mienh nyei hnyouv. Nzunc baav mbuo nyei hnyouv dongh wuov hnamv ninh wuov diuc hnyouv nzengc, nqaai fai zaamv, mbuo zuqc aengx jaa naaiv diuc hnyouv, zoux bun mbuo haih hnamv ninh yaac haih korv-lienh ninh. Nzunc baav mbuo i hmuangv yiem lauh deix haaix jangx hnangv hnangv wuov nor, haaix jangx mv haiz haaix nyungc. Mv baac se gorngv mbuo haiz caa zuqc haaix nyungc, mbuo zuqc zorqv wuov nyungc jaa. Zanc-zanc oix zuqc zoux, mv zeiz gorngv sueih binc mienh hnangv haaix nor yaac sueih binc mienh mv duqv. Mbuo ganh oix zuqc tengx jienv zoux. Jiez gorn kuv jangx dorng jaa daaih, maiv nangc bieqc doic, maiv nangc hnamv doic, mv baac gunv yiem lauh mbuo zuqc gunv hnamv doic, yaac gunv bieqc hnyouv laanh. Gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei puix, mv gunv hnangv haaix nor yaac baac. Mbuo buatc mienh nyei nqox longx gorngv mv baac se gorngv caux mbuo yiem nziex mv baac haih yiem mv njiec mbuo yaac mv hiuv. Mv gunv mbuo buatc mienh nyei auv ziangh horngh nyei mv baac caux mbuo yiem nziex mv puix yaac zeiz nyei. Mbuo mv haih gorngv orqc mv deix jauv naaiv, weic zuqc gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei puix, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei buonc. Mbuo buatc janx maaic lui nzueic nyei, buatc ninh mbuo hietv jienv ndorm ninh mbuo nyei poux nyei gaengh ndaangc, mbuo yietv mangc daaih buatc nzueic gau mv fiungc aqv. Mv baac mv zeiz gorngv deix lui ndongc haaix nzueic, mv baac daaih taux daaih mbuo cunx jienv hnangv nor nzueic nyei fai? Lui ninh nzueic mv nzueic daaih yiem mbuo ganh ziangh daaih sin-sei, mbuo nyei sin-pei hlo nyei fai hlang nyei fai junc nyei fai aiv nyei fai dorn-dorn wuov. Naaiv deix lui nzueic nyei mv baac da'faanh maiv zeiz ziangh daaih hnangv, dongh ninh mbuo zoux daaih guaax lui-houx, cunx lui-houx nyungc janx, janx-daic naaic hietv jienv naaic. Da'faanh mbuo mv hnangv nor, meih daaih cunx jienv hnangv haaix yaac baac meih mv haih ndongc naaic nzueic. Naaiv se yiem mbuo ganh nyei sin-pei, mv zeiz yiem lui-houx cuotv, yiem mbuo ganh cuotv. Oix nzueic naaic yiem mbuo ganh sin-pei nzueic nor, mbuo zuqc haaix nyungc lui-houx ninh yaac nzueic aqv. Hnangv naaic mbuo mv dungx hnamv taux gorngv korv-fiqv mienh nyei mienh, korv-fiqv mienh nyei nqox, mienh nyei auv, mienh nyei auv daaih puix ninh mbuo, mienh nyei nqox daaih puix ninh mbuo. Se gorngv meih buatc ndongc haaix yaac mv baac zorqv daaih puix meih, mv baac ninh mv puix niaa. Se gorngv ninh mv puix nor, bun cing gorngv hnangv haaix mangc ninh maiv zeiz aqv. Ging-Sou hnangv daaih naaiv gorngv. Jiex daaih wuov nzunc mbuo gorngv taux Tin-Hungh zorqv yietc zungv saeng-kuv dorh mingh bun Aa^ndam tengx ninh cuotv mbuox. Aa^ndam ziouc tengx saeng-kuv cuotv ziangx mbuox nzengc, mv baac corc buatc maiv maaih yietc dauh puix ninh caux ninh zoux doic tengx ninh. Dongh naaiv, se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mv dauh puix mbuo, mv dauh mv puix mbuo, mbuo zuqc dingc hnyouv gorngv zeiz nyei fai maiv zeiz. Aav dangh mbuo lomh nzoih muangx dangh nzung ndaangc liuz mbuo maaih aengx gorngv borqv jienv mingh oc. Oix zuqc hnamv meih nyei auv hnangv Ziouv Yesu hnamv mbuo dauh dauh. Maiv gunv haaix dauh yaac baac, ndaangc zoux nqox gengh oix zuqc hiuv duqv. Meih yaac zuqc zoux nyei ndaauv, naaiv se za'gengh Ging-Sou nyei waac. Tin-Hungh se mbuo nyei Ziouv, mbuo dorng jien jaax Ziouv gengh oix ceix en. Meih se zoux nqox zoux laangz, za'gengh zuqc hnamv meih ganh nyei auv. Oix zuqc gengh zoux duqv Ziouv, maiv dungx zoux Ziouv laangz ngorc moic jaax. Meih gengh zuqc zoux nyei ndaauv, zuqc hnangv zoux yaac zuqc hnangv dangh. Haaix zanc meih oix mingh haaix, oix zuqc dorh jienv meih nyei auv-jueiv. Ih hnoi meih se dorng jaax, meih hnangv loz-hnoi meih corc zoux houv sen. Meih se zoux nqox zoux laangz, za'gengh zuqc hnamv meih ganh nyei auv. Oix zuqc gengh zoux duqv Ziouv, maiv dungx zoux Ziouv laangz ngorc moic jaax. Meih gengh zuqc zoux nyei ndaauv, zuqc hnangv zoux yaac zuqc hnangv dangh. Haaix zanc meih oix mingh haaix, oix zuqc dorh jienv meih nyei auv-jueiv. Ih hnoi meih se dorng jaax, meih hnangv loz-hnoi meih corc zoux houv sen. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz nzunc mbuo gorngv taux Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv taux mbuo i hmuangv nyei jauv. Ging-Sou gorngv, Ziouv Tin-Hungh ziouc bun wuov dauh m'jangc dorn m'njormh ndo nyei. M'njormh mingh wuov zanc, ninh zorqv diuh wuov laanh mienh nyei la'saengx mbungv aengx bun orv ziangh ndipc mi'aqv. Ziouv Tin-Hungh longc yiem m'jangc dorn zorqv cuotv wuov diuh la'saengx mbungv zoux benx dauh m'sieqv dorn, aengx dorh daaih taux m'jangc dorn wuov. M'jangc dorn, dongh wuov dauh m'jangc dorn se Aa^ndam. Wuov dauh m'jangc dorn ziouc gorngv, mbuo muangx longx m'jangc dorn gorngv nyei waac oc. Muangx gaax ninh hnangv daaih nor gorngv, Dongh naaiv aqv. Mbungv yaac yie nyei mbungv benx daaih, orv yaac yie nyei orv benx daaih. Oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc m'sieqv dorn, weic zuqc ninh yiem m'jangc dorn cuotv daaih. A'hneiv gauh mv fiungc aqv. Dongh naaiv nor maah, dongh yie oix wuov, dongh naaiv nor maah, yie hnamv gorngv oix duqv dauh doic wuov, dongh yie oix bun maaih dauh doic caux yie yiem, puix yie, caux yie zoux doic tengx yie wuov dauh mienh, dongh wuov dauh aqv. Ninh ndongc haaix nyei a'hneiv, weic zuqc Tin-Hungh buatc mingh ni, hnangv deix nor zoux haaix nyungc puix wuov dauh m'jangc dorn. Wuov dauh m'jangc dorn yaac gorngv ninh corc se mangc liuz saeng-kuv hieh zoih mv maaih yietc nyungc haih caux ninh yiem. Taux ziangh hoc Tin-Hungh za'gengh zorqv diuh wuov dauh m'jangc dorn nyei la'saengx mbungv daaih, zoux benx dauh m'sieqv dorn, liuz dorh daaih bun wuov dauh m'jangc dorn. Bun cing gorngv jiez gorn, Ziouv zeix m'jangc, zeix m'sieqv, Ziouv ganh tengx ninh mbuo orn jaa. Mv gunv ih jaax mienh maaih deix gorngv m'jangc mv zeiz m'sieqv mv zeiz, naaiv se ninh mbuo ganh maiv ei Ging-Sou. Ei Ging-Sou se maaih m'jangc caux m'sieqv i nyungc hnangv, mv maaih buo nyungc fai biei nyungc. Ih zanc zuiz bieqc daaih, mbuo mienh maaih ziex nyungc nyei mv zeiz daan m'sieqv m'jangc, maaih gauh camv naaic. Liuz se gorngv dorng jaa nyei jauv, maaih hmuangv doic nyei jauv mv benx, bun cing gorngv mbuo gorngv Tin-Hungh zoux dorngc mi'aqv. Weic zuqc jiez gorn Tin-Hungh ganh orn jaa, Tin-Hungh ganh zeix m'sieqv dorn daaih bun naaiv dauh m'jangc dorn, bun ninh mbuo i hmuangv juangc jienv yiem. Bun cing gorngv jiez gorn Tin-Hungh ganh liepc dorng jaa nyei leiz. Tin-Hungh ganh zoux dorng jaa nyei leiz bun baamh mienh weic bun mbuo haih juangc jienv dorngx yiem, laanh haih tengx laanh, laanh haih ceix laanh, bun mbuo laanh hnamv laanh. Mbuo mienh naaic ninh mbuo gorngv, mbuo mangc gaax lungh ndiev mienh ndongc naaiv camv. Mienh nyei mienh, janx nyei janx, buangv nzengc mv baac dongh meih haiz nyunc duqv zuqc nyei, dongh meih eix duqv zuqc nyei se kungx maaih nduqc dauh hnangv. Mv zeiz haaix dauh mbuo yaac eix nzengc oc. Maaih deix mienh gauh nzueic mbuo nyei, maaih deix mienh ziangh duqv gauh longx mbuo longc jienv dauh. Mv baac mbuo daaih mv eix, mbuo mv nyunc. Mbuo mv nyunc nyei mienh naaic taux fatv mbuo yaac mv oix taux. Gorngv taux bung ndau nor mbuo haiz hnyouv ngunc, haiz nqorngv mun, haiz laengv laengc wuov zeiz nyei saah. Mv baac dongh meih oix wuov dauh, mv gunv mienh gorngv doqc meih nyei, mienh ki meih nyei, mienh daanh meih nyei, mv baac meih daaih buatc ninh longx nyei. Weic zuqc naaic benx mbuo nyei cai-doix. Ei Ging-Sou gorngv, dongh naaiv aqv, mbungv yaac yie nyei mbungv benx daaih, orv yaac yie nyei orv benx daaih, oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc m'sieqv dorn, weic zuqc ninh yiem m'jangc dorn cuotv daaih. Mbuo mienh nyei nziaaux yaac mv fih hnangv. Mbuo eix zuqc nyei nziaaux se dongh wuov mbuo ginv daaih longc zoux auv, longc zoux nqox wuov dauh. Mbuo ganh jangx taux zinh ndaangc mbuo zoux sieqv dorn houh saeng nyei ziangh hoc, maaih mienh oix mbuo camv nyei, maaih mienh daaih lorz mbuo yaac camv nyei. Mv baac maaih mbu'ziex dauh dongh meih za'gengh haih dingc hnyouv, za'gengh haih ndortv ndoqv aqv, dongh mv dauh aqv, hnyouv nqaai aqv, longc liuz mv dauh yietc liuz yietc seix hnyouv nqaai aqv. Mv aengx maaih hnyouv la'guaih mingh hnamv zoux mv benx nyei sic. Naaiv se weic zuqc mbuo nyei hnyouv oix benx zuqc mbuo ganh nyei cai-doix, benx zuqc mbuo nyei nqox-buonc fai mbuo nyei auv-buonc, mbuo ziouc nyunc wuov dauh mi'aqv. Jiez gorn meih nyunc liuz, a'hneiv liuz, ih zanc ni meih mbuo juangc jienv yiem daaih duqv mbu'ziex hnyangx. Dongh meih mbuo a'hneiv nyei ziangh hoc hnangv Aa^ndam a'hneiv ninh nyei auv nyei ziangh hoc, jiex mi'aqv fai mv gaengh jiex? Mbuo zuqc zanc-zanc tov Tin-Hungh bun mbuo maaih nyungc hnyouv se hnamv mbuo ganh nyei auv, hnamv mbuo ganh nyei nqox. Dongh naaiv aqv, mv nyei auv, dongh naaiv aqv, mv nyei nqox. Dongh wuov yie oix se dongh naaiv aqv. Dongh nyungc aqv nor maah, zeiz nor maah, yietc ziangx nyei dongh dauh aqv nor maah. Se hnangv nor, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei buonc. Mienh camv, ziex waanc dauh, ziex ziepc waanc, ziex baeqv waanc, ziex cin waanc nyei. Mv baac dongh mbuo eix duqv zuqc oix nyei kungx maaih nduqc dauh hnangv. Se gorngv jiez gorn mbuo laengz nyunc, mbuo oix liuz, mbuo dingc hnyouv, mbuo ndortv ndoqv liuz aqv, mbuo zuqc hnyouv nqaai. Mv dungx gorngv maiv zeiz dongh naaiv lorqc, aengx maaih ganh diuc hnyouv. Weic zuqc maaih deix mienh zoux houh saeng nyei ziangh hoc, oix longc sieqv nzueic, oix longc sieqv guai, longc jaic nyei, sin-pei hlang nyei, nqaanv nqaanv wuov nyungc. Zuov zuov zuov, zuov dauh yaac gorngv mv zeiz aengx zuov dauh, zuov dauh yaac gorngv mv zeiz aengx zuov dauh. Naaiv se maiv gaengh dingc nyei ziangh hoc. Ninh mbuo hnamv taux oix ginv longx jiex nzueic jiex wuov dauh, mv baac za'gengh zien taux nqa'haav laai meih dingc hnyouv wuov dauh se hnangv haaix nor? Nzunc baav mbuo funx ziangx, mv baac taux ziangh hoc meih za'gengh Dingc hnyouv wuov dauh mv ei meih oix nyei nzengc lorqc. Mv baac ninh ndongc haaix yaac maaih nyungc baav dongh waac meih haiz eix duqv zuqc nyei, haiz horpc hnyouv nyei, oix zuqc maaih naaiv nyungc eix leiz. Mv zeiz hnangv naaic, mbuo aqc dungv haih puix mv jiex seix. Hnangv naaic bun cing orv, jiez gorn Tin-Hungh ganh tengx mbuo gapv m'jangc sieqv benx i hmuangv, weic bun ninh mbuo haih laanh mbienx laanh, laanh tengx laanh, laanh yaac puix laanh. Mienh nyei nzueic yaac mv zeiz mbuo nyei. Mienh nyei longx yaac mv zeiz mbuo nyei. Hnangv jiex gorngv lui ndongc haaix nzueic, mienh zuqv jienv nzueic nyei mv baac taux mbuo cunx jienv yaac caux mienh mv fih hnangv. Mbuo buatc wuov laengh heh ndongc haaix nzueic mv baac mv zeiz gorngv m'laengh heh nzueic ziouc haih puix yie. Maaih deix yie daapc maiv horpc, maaih deix yie daapc jienv haiv yangh jauv, haih ngaatc zaux, daapc jienv nzueic haic nyei heh mv baac nyei zaux peux yie mv haih mingh haaix. Maaih deix nzueic nyei yaac daapc mv zuqc, hlo jiex ndaangc, faix jiex ndaangc, njapv jienv zaux, daapc jienv mv haih mingh. Mbuo i hmuangv fih hnangv nyei. Mbuo zuqc longx-longx fiqv mbuo ganh nyei cai, longx-longx goux mbuo ganh nyei auv, mbuo ganh nyei nqox. Mbuo mv dungx mingh heuc m'zing mangc ganh bung, yaac mv dungx liouh hnyouv daaih aengx mingh mangc ganh dauh. Liuz se gorngv maaih ganh dauh mienh aengx maaih hnyouv daaih hanc mbuo, meih zuqc hiuv duqv gorngv, se gorngv ninh corc mv ziepc zuoqv ninh aengx maaih hnyouv daaih hanc meih nor, meih hnamv daaih nqa'haav hingv meih caux ninh yiem jienv, ninh yietc liuz haih ziepc zuoqv nyei caux meih yiem fai? Dongh nyungc mienh se hnangv gengh tiux pa'lorqc nor, aav dangh jiex naaiv yiem dangh, aav dangh jiex wuov yiem dangh. Mv baac mbuo juangc jienv yietc liuz yietc seix yiem, se mv zeiz hungh hec zanc-zanc horh nor nyei, zanc-zanc horpc fim dongh eix njien-njien youh-youh haav haav hiv hiv nyei, mv zeiz oc. Maaih ziangh hoc mbuo zuqc nyiemv, maaih ziangh hoc mbuo nzauh, maaih ziangh hoc mbuo nzaeng jaax, maaih ziangh hoc mbuo nauc-nauc nyei mv baac nzunc-nzunc nzaeng jaax, nzunc-nzunc mborqv jaax, nzunc-nzunc maaih waac. Mv baac mbuo nyei hnyouv maaih yietc nyungc hnyouv mbuo oix zuqc funx ziangx se benx haaix nyungc nzaeng liuz aav dangh longx mi'aqv, aav dangh mbuo daaih horpc doic mi'aqv. Mv dungx hnamv gorngv oix nzaeng nzaeng longx deix, hitv deix mingh lorz ganh dauh. Mbuo mv dungx maaih naaiv nyungc hieh hnyouv. Mbuo zuqc funx dingc hnyouv, nzaeng liuz aav dangh longx mi'aqv. Ninh ciouv yaac mv zeiz yietc liuz hnangv nor ciouv. Ninh maaih ziangh hoc ciouv, mv baac ninh maaih ziangh hoc longx nyei. Maaih ziangh hoc mbuo mv oix, mv baac maaih ziangh hoc longx nyei. Mbuo ganh yaac fih hnangv nyei. Maaih ziangh hoc mbuo haiz jangx mbuo ganh longx gau benx kuv mienh ziangh horngh gau mv baac maaih ziangh hoc yaac mv horpc ninh mbuo nyei hnyouv yaac maaih. Hnangv naaic gorqv-mienh oix zuqc wuotv deix gorqv-mienh nyei eix, weic zuqc mbuo caux domh mienh yiem nyei ziangh hoc mv fih hnangv zeiz nyei saah. Domh mienh hnangv nor dorh yie daaih hlo taux nyic faah ziepc hnyangx, yie aengx daaih caux meih dorng jienv jaax, aengx yiem naaiv mingh aengx yiem duqv mbu'ziex hnyangx yie mv hiuv, mv baac nyei eix caux meih eix maiv fih hnangv. Mv zeiz gorngv fih hnangv, zeiz gorngv, o, naaiv mbuo daaih mv haih juangc dorngx yiem aqv. Se gorngv meih maaih nyungc hnyouv nor, meih nyei jaa aqc duqv dorng duqv lauh. Meih nyei hnyouv se oix zuqc zanc-zanc funx ziangx. Longx ciouv yaac baac, aav dangh yie mbuo longx mi'aqv. Mbuo mangc gaax fu'jueiv nzaeng jaax, nzaeng jaax, nzaeng ga'naaiv, nzaeng dorngh, nzaeng baac hemx nyei hemx mingh liuz gorngv yie mv caux meih aqv, mv baac hitv deix buatc taux daaih. Mbuo nzaeng jaax nyei hnyouv oix zuqc hnangv fu'jueiv. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, waaic nyei jauv mbuo zuqc hnangv fu'jueiv nor mv hiuv haaix nyungc. Guangc ninh nyei zuiz se haaix jangx mbuo naaic mv maaih mba'nziu. Guangc mienh nyei zuiz daaih haaix jangx mbuo naaic ga'naaiv hngongx nor, mv baac se gorngv mbuo hnangv nor zoux ga'naaiv hngongx sic, zoux bun mbuo nyei hmuangv doic haih wuonv nyei, haih laanh caux duqv laanh njiec, naaiv yaac longx nyei. Laengz benx ga'naaiv hngongx liuz beu jienv hmuangv doic gauh yaac benx ga'naaiv guai liuz faatv nzaanx nyei mingh orqc. Mienh muoz-doic, ih hnoi ziangh hoc aengx nzengc aqv. Hnangv naaic tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo ziex dauh mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.